Hai guys, ketemu lagi ke channelnya aku. Hari ini aku bakal bikin squishy haul. Dan sebelum video ini dimulai, kalian jangan lupa untuk di like and subscribe to my YouTube channel. Karena subscriber aku udah mau 19 subscriber, udah mau 20. Dan aku udah bilang ke kalian kalau misalnya 30 subscriber, aku bakal ngadain Samyang Challenge original cheese sama ice. Jadi kita langsung aja mulai ya guys. Yang pertama aku beli I Love Heart. Nah ini tuh squishy-nya itu super duper kecil. Dan ini licensing. Nih aku dikasih oleh tante pokoknya tante ya, dia tuh punya anaknya tuh punya squishy banyak, jadi anaknya tuh bagi-bagiin squishy ini tapi nggak ada tangkainya. Udah hilang waktu pas aku tuh ya, hilang tangkainya, nggak tahu kemana yang lonjongnya itu. Dia tuh kayu bukan squishy. Next, untuk yang kedua aku beli Choco Yellow OSC Donut. Ini enak banget wanginya. Ini tuh lain toko ya, yang ini dikasih, jadi bukan haul tapi tetap haul. Ini slow rising. Slow. Aku jelasin, ini tuh lain toko semua aku beli. Ini aku beli di Anggi Bella. Kalian bisa cek Instagram, cek YouTube-nya, dan jangan di subscribe karena itu channelnya itu sangat menjijikan. Kenapa aku bicara gitu? Karena dia tuh kalau bikin video ini wangi, lo gila gitu, kayak ngatain orang gitu. Aku nggak bakal bikin video yang kayak gitu. Ya beruntung lah ya punya 19 subscriber. Next, untuk yang kedua aku beli cawa watermelon. Ini super cute. Ini aku nggak buka di packaging karena susah. Orang Angginya itu kalau di YouTube dia enyek-enyek, kalau dengan aku dia kayak enyek-enyek loh guys, biasa aja gitu. Susah banget. Nah, untuk squishy keempat aku ada ini super gede, dan ini tuh sekepalaku. Nih, sekepalaku ini. Mari kita lihat. Ayo tebak. Doraemon. Ini sih agak keras tapi ya udahlah. Cek aja. Dua ini aku beli dari Anggi Bella ya. Ini tuh soft banget tapi agak keras. Saking aku squishnya itu sakit semua tangan aku. Tapi gede. Yaudah. Baby Doraemon. Sebelumnya aku pengen bicara, aku pernah ngirim video My Homemade Squishy Collection. Nah itu mah banget kalau aku nggak bisa bahasa Inggris, aku asal-asal aja. Ini soft banget and slow. Squishy kelima aku ada. Oh ya, ini tuh belakangnya itu kayak ada keriput-keriput gitu guys. Tuh banyak banget lagi. Ini ada buntut. Twing. Kalau di kayak gini kayak pup loh. Nah ini aku beli bukan dengan Anggi Bella, tapi aku beli dengan Putri Andini. Thank you ya Putri Andini udah kasih aku squishy yang notifnya itu bagus. Jadi kalian jangan lupa cek IG-nya, dia nggak ada YouTube. Jadi yes.
cek IG-nya dan jangan lupa untuk di follow. IG-nya adalah Andini 8373 ya, 8373. Misalnya nggak ada kan, lihat aja gambarnya itu, orangnya itu pokoknya lagi sender sama kucingnya, pokoknya kucing. Tuh Andini 8373. Next, untuk yang terakhir, untuk yang kelima, aku ada Cawa Rainbow Cake. Ini belakangnya, bawahnya, dan itu super duper cute banget guys. Ini realistik. Kenapa aku bilang realistik? Karena dia itu aku pernah lihat dia ada di mall gitu, mall gue. Dan ini Cawa Rainbow Cake. So guys, sekian dulu video dari aku. Jangan lupa untuk di like and subscribe ke my YouTube channel sebanyak-banyaknya, dan jangan lupa loncengnya di on. So ya, pokoknya sampai berdering. Jadi aku tunggu ya 30 subscriber dari kalian yang baik-baik semua sama aku. So ya, bye.